déserter le lac. Aucun bateau ne vient rider la surface. Les promeneurs aux doigts gelés ne s'aventurent pas sur les rives pourtant durcies par le froid. C'est le mois de janvier, sur le lac de la Forêt d'Orient. Des campanements graves résonnent contre les grands arbres. Il n'y a pas de doute, les oies des moissons ont le ventre bien repu. On dirait une conversation de salon, avec ça et là des notes plus aiguës et cristallines. Plus loin, les joyeux plongeons des Milouins bousculent la quiétude des eaux glacées. Ce sont des canards, trapus, roux, gris et noirs. Ils exploitent en bande quelques filons de coquillages. Malgré les nuages bas qui se fondent dans l'immensité du lac et de ses vasières, l'horizon reste ouvert. On se croirait sur le littoral de la mer du Nord ou de la Baltique. Et pourtant, nous sommes en Champagne, quelque part entre la Seine, l'Aube et la Marne. Du côté de la mer, un vacarme ahurissant. Torrent d'eau accompagné de tonnerre, dévalant les versants abrupts de montagnes démesurées. L'horizon annonce la tempête. La mer et le ciel se confondent au large du Cap Fréhel. Ici, le vent règne en maître. Il propulse de gros nuages noirs aux profils inquiétants, déchirant à la vitesse des goélands un plafond tourmenté. Les oreilles se remplissent de bacchanales infernales. On distingue au loin la formation des lames. Telles des colonies de dauphins irisés, elles surgissent des flots pour mieux reprendre leur assaut. Puis au bas des rochers, réapparaissent dans un ultime élan pour se fracasser en rugissant jusqu'au fond des anses.
est tombée pendant la nuit. Et au réveil, le silence ouaté accompagne le grand manteau blanc. Sur le sentier, les traces se suivent, se croisent, se mêlent et s'effacent. La faune était de sortie cette nuit. Pattes, ventre, ailes et queue ont mélangé les empreintes. L'infernal sarabande des corbeaux, renards, apins, mulots et merles. Qui a poursuivi qui, a mangé qui? Miracle. Contre un tas de fagots à demi pourris, un sac de grains pour le gibier gîte éventré. Rassuré par 2 coups d'œil de côté, un écureuil bondit et vient s'empiffrer sans plus tarder. Le rongeur remplit ses bajoux et disparaît dans le sous-bois cacher ses réserves pour les prochaines colères de l'hiver. Toit de tuiles roses, entre la plage interminable et les grandes lagunes balayées par la tramontagne. À l'abri des rochers et des pins tortueux, le soleil glisse ses premiers rayons pour emmener au large les flots impatients. Pourtant, à quelques mètres au-dessus, c'est la tourmente. 28 mars. Migration démente des passereaux. Entre 100 000 et 1 million d'oiseaux ont survolé le cap. Les passereaux granivores étalent en général leur vol sur plusieurs kilomètres. Il faut vraiment une journée de grand vent pour les rassembler en un bandeau ondulant et continu. Les charpes vivantes se tordent en tous sens, escaladent la falaise, forment des fils, des boules, puis des franges. Elles se glissent dans la cime des grands arbres pour prendre le plus tard possible le vent dans le bec. Les yeux n'ont pas le temps de suivre les groupes. Là des seringues, ici des verdiers, des chardonnerets, là encore des linottes. Tous affrontent la tourmente et implorent la nature que le vent cesse sa folie. À l'heure où les couleurs ne sont pas encore levées, où la nuit s'étire encore quelques instants, il fait bon se glisser dans l'allée forestière, tout imbibée de rosée fraîchement égrenée. Le printemps se lève sur la forêt de Tronchet, entre Berry et Bourbonnais. La futaie est très ancienne. Tous les arbres n'ont pas le même âge. Le sous-bois est martelé de clairières naturelles, dues aux chutes successives des arbres morts. Là, des milliers d'insectes construisent leur empire, à l'abri d'écorces vermoulues. Et tandis que le sentier s'enfonce dans le sous-bois, le concert a déjà commencé.
le soleil ruisselle sur les parois calcaires, s'éclate en 1000 gouttelettes d'or sur les genêts plus bas, et rebondit sur l'ombre tiédie d'un sous-bois odorant, aux myriades d'insectes surgis des bas-fonds humides. Les troupeaux de brebis viennent se désaltérer, et les crissements des cigales évoquent déjà la Méditerranée. L'été s'est posé dans les gorges de la Jonte. Bien calé contre le roc, il suffit de musarder, suivre l'envol majestueux des buses et des milans. Il cherche quelques rongeurs, jeunes oiseaux ou lézards indolents, les miettes d'un déjeuner, ou bien encore un gisement de criquets sur l'herbe déjà sèche d'une clairière, d'une pelouse à orchidées sauvages. Plus grand que les arbres, plus haut que les obstacles. La lumière est partout, et le regard s'envole. Au-dessus des résineux, la nature est claire, ordonnée, taillée, presque paysagée. L'air vibre et la chaleur déforment les contours. C'est le mois de juillet, dans le parc de la Vanoise. Quelques buissons étriqués et pieds de rhododendrons en fleurs se désaltèrent au creux d'un filet d'eau. À côté, les silènes à caules ont chapeauté leurs coussinets verdâtres de centaines de corolles roses. Une ombre plus menaçante apparaît maintenant. Un énorme nuage vient s'amarrer sur la montagne. Les marmottes se dressent, reniflant l'air chargé d'électricité et d'odeurs humides, s'aplatissent sur le rocher, puis finalement disparaissent à l'annonce du fabuleux orage.
famille d'oies sauvages descendus de Hollande. Elle confirme la rigueur de l'automne. Depuis 3 jours, le sud de la France ressemble à un véritable glaçon. Dans la roselière bruissante, chahutée par le vent, les ragondins gémissent comme des âmes damnées. Le vent s'est calmé, et maintenant la pluie tombe abondamment. Le temps s'écoule doucement dans l'abri de bois sur pilotis. Une ouverture entrebâillée, et le monde se réduit à quelques lignes horizontales. La lumière a 3 couleurs, brun, gris et noir. L'espace dissimule son immensité dans la mosaïque floue des bras d'eau et des massifs de roseaux. C'est le cœur secret de la Camargue. Les miroirs des étangs et des mares prennent au loin un teint laiteux, entre le gris, le vert et le bleu. Un listel turquoise pour les souligner et des flamants roses pour les enflammer. Rochers muets, grottes, forêts obscures. Vous que le temps épargne ou qu'il fait rajeunir, gardez de cette nuit, gardez belle nature, au moins le souvenir. Attendre l'aube. Apprendre les oiseaux. Écouter les parfums. Surprendre les insectes. Caresser les fleurs. Accompagner le crépuscule. Puis repartir sur les chemins de la nature.